Yes. Ready? Okay. Hawak sa strings natin sa dulo. Okay, ready? Taas, pantay lang, ha? 3, 2, 1, go! Okay, bante. Dandahan lang. Dandahan lang. Dandahan lang. Adrian, masyado ka mabilis tumakad. Dandahan lang. Adrian, masyado ka mabilis tumakad. Dahan-dahan. Yan. Tikat, bandang kaliwa ka, tikat. Aldrian, direct. Adrian! Makinig ka nga. Dahan-dahan ka. Sige, lakad lang. Lakad. Sir, bilis. Ano ba lakad? Yan, Aldrian. Ay, nandiyan ka na sa loob eh. Matras ka Malapit mo nang mabuti. Kanan ka, Aldrian. Kaliwa. Tikat, kanan ka, onte. Kanan ka. Onti lang, tikat. Kanan. Sige. Metro pa. Sige lang. Hatak. Wait lang. Sinabing freeze. Wait lang, ah. Bigay county, Sir Jimmy. Bigay Freeze muna, county. freeze. Bigay county, Sir. Dito. Bandang Jimmy. Kanan. Atras kayo kanan. Sino kasi Kanan. sinong Sir kayo? Jimmy. Magpangalan ka. Sir Jimmy. Atras kayo. Kaliwa. Kanan. Suriel, kanan. Kaliwa. Op, baba na konti. Baba. Dahan-dahan. Baba. Huwag mo nang itataob. Baba lang. Op, dandahan. Konti. Andrew, Andrew. atras ka onte. Atras konti. Si Ate May. Ate May, atras ka onte, Ate May. Dahan-dahan. Bigay. Dahan-dahan. Yan. Kati, bigay mo na lahat yan. Lose mo onte, Ate Kat. Okay. Taas, Andrew. Andrew, taas na. Dahan-dahan lang, Andrew. Yan. Hatak, sir, hatak konti. Hatak. Papunta saan? Yan, tama. Wala. Basta hatak. Hatak lang. Yan. Dahan-dahan lang. Baba. Go, Drew. Yan. Woo!